Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, comment nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, levez-vous et veillez, car il vient le Seigneur. Quand le Christ viendra sauver Tout ce qui est Jérusalem, c'est en toi qu'il viendra les consoler. Que ce monde demeure en toi, pour qu'il vive par ta croix. Que ta grâce vienne en lui, pour qu'il vive de ta vie. Que l'Esprit veille en nos cœurs, pour le jour où tu viendras, qu'il pèse en nous cette soif de te voir et de t'aimer. Viens, Seigneur, nous sauver. Viens chercher tes fils perdus. Viens, Seigneur, ressusciter. Viens pour nous donner ta vie. Psaume 39. Voici venir le roi, le Très-Haut, avec grande puissance, pour sauver son peuple.
espéré le Seigneur d'un grand espoir. Il écouta mon cri. Il me tira de la fosse fatale, de la vase du bourbier. Il dressa mes pieds sur le roc, affermissant mes pas. Pour ma bouche, il mit un chant nouveau, louange à notre Dieu. Beaucoup verront et craindront, ils auront foi dans le Seigneur. Heureux est l'homme celui-là qui met sa foi dans le Seigneur. Ne tourne pas du côté des rebelles et gardez dans le mensonge. Que n'as-tu pas fait toi, Seigneur mon Dieu? Merveille et projet sur nous, rien ne se mesure à toi. Je veux le publier, le redire, il en est trop pour les dénombrer. Tu ne voulais sacrifice ni oblation, tu m'as ouvert l'oreille. Tu n'exigeais holocauste ni victime, alors j'ai dit voici je viens. Au nom du livre, il m'est prescrit de faire tes volontés. Mon Dieu, je me suis plu dans ta loi, au plus profond de mes entrailles. J'ai annoncé la justice du Seigneur dans la grande assemblée. Vois, je ne ferme pas mes lèvres, toi tu le sais. Je dis ta fidélité, ton salut, au profond de mon cœur. Et n'est pas caché ton amour et ta vérité à la grande assemblée. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici venir le roi, le Très-Haut, avec grande puissance, pour sauver le peuple. Alléluia. Toi ne ferme pas ta tendresse pour moi, Seigneur. Puisse ton amour et ta vérité sans cesse me garder. Car les malheurs m'assiègent, à ne pouvoir les dénombrer, plus foisonnants que les cheveux de ma tête. Mes torts tombent sur moi, à en perdre la vie, le cœur me manque. Daigne, Seigneur, me secourir, vite à mon aide. On te déshonore sur tout cela qui cherche mon âme. Arrière honni soit-il, ce que flatte mon malheur. Qu'ils soient stupéfiés de honte, ceux qui disent c'est bien fait. Joie en toi, réjouissance à tous ceux qui te cherchent. Qu'ils redisent toujours Dieu est grand, ceux qui aiment ton salut. Et moi, misérable et pauvre, ô mon maître, viens vite. Toi, mon secours et mon sauveur, mon Dieu, ne tarde pas. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Voici venir le roi, le Très-Haut, avec grande puissance, pour sauver le peuple. Alléluia.
Cantique d'Isaïe, page 306. Exulte de joie dans le Seigneur, mon âme jubile, ô mon Dieu. Car il m'a revêtu des vêtements du salut, drapé dans le manteau de la justice. Comme un époux se met un diadème, comme une mariée se parle de ses bijoux. Car comme la terre fait éclore ses germes, comme un jardin fait germer ses semences, le Seigneur fera germer la justice et les louanges devant toutes les nations. Pour Sion, je ne me tairai pas, pour Jérusalem, je n'aurai pas de cesse. Que sa justice jaillisse comme l'aurore, que son salut flamboie comme une torche. Alors les nations verront ta justice et tous les rois ta gloire. On t'appellera de nom nouveau que la bouche du Seigneur énoncera. Tu seras une couronne brillante pour ton Seigneur, un turban royal dans la main de ton Dieu. On ne te nommera plus délaissé, ni ta terre abandonnée. Mais on t'appellera ma bien-aimée et ta terre épousée. Car tu plais au Seigneur et ta terre aura un époux. Comme un jeune homme épouse une vierge, ton architecte t'épousera. Et comme le mari se réjouit de son épouse, en toi ton Dieu prendra sa joie. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 149. Lève les yeux, Alléluia. Vois la joie qui te vient de Dieu. Alléluia. Lève les yeux, Alléluia, vois la joie qui te vient de Dieu. Alléluia. Alléluia, chante au Seigneur un chant nouveau. Sa louange à l'assemblée des cieux. Joie pour Israël en son autel. Et pour Sion, allégresse en son roi. Louange à son nom par la danse. Pour lui, jeu de harpe et de tambour. Car le Seigneur se complète en son peuple. De salut il parle les humbles. Les siens jubilent de gloire. Ils acclament depuis leur place. Les éloges de Dieu à pleine gorge. À pleine main l'épée à deux tranchants. Pour exercer sur le peuple vengeance. Infliger aux nations le châtiment. Pour lier de chaînes les rois. D'entrave de fer les glorieux. Leur appliquer la sentence écrite. Gloire en soit à tous les siens. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Lève les yeux, Alléluia, vois la joie qui te vient de Dieu. Alléluia.
de Saint Elred de Rivaux au XIIe siècle. Il est venu, frères très chers, le temps où nous devons chanter amour et jugement pour le Seigneur. C'est l'avant du Seigneur, le Maître de tout, qui vient et qui viendra. Mais comment viendra-t-il ou comment vient-il? N'a-t-il pas dit « Je remplis le ciel et la terre » ? Comment vient-il donc au ciel et sur terre, celui qui emplit ciel et terre? Écoute l'Évangile. Il était dans le monde, et le monde a été fait par lui, et le monde ne l'a pas connu. Il était donc présent et absent à la fois. Présent car il était dans le monde, absent car le monde ne l'a pas connu. Il n'est pas loin de chacun de nous, dit Paul. En lui, en effet, nous avons la vie, le mouvement et l'être. Cependant, il est loin des impies, le salut. Il est proche en sa nature, il est loin par la grâce. Comment n'aurait-il pas été loin, celui qui n'était pas reconnu, en qui l'on ne croyait pas, qui n'était pas craint, que l'on n'aimait pas? Il vient donc pour qu'on le connaisse, celui qui n'était pas reconnu. Pour qu'on le croie, celui en qui l'on ne croyait pas. Pour qu'on le craigne, celui qui n'était pas craint. Pour qu'on l'aime, celui qui n'était pas aimé. Celui qui était présent par sa nature est venu dans sa miséricorde. Vraiment, Seigneur, ce n'est pas ma justice, mais ta miséricorde qui t'ont conduit. Ce n'est pas ta pauvreté, mais mon besoin. Tu as dit en effet, la miséricorde est bâtie dans les cieux. C'est bien cela, parce que la misère abondait sur la terre. Je chanterai pour toi, Seigneur, la miséricorde que tu as manifestée lors de ta venue. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Fille de Sion, réjouis-toi, ne crains pas, car voici ton Seigneur qui vient vers toi. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi,
En ce temps-là, Jésus parcourait toutes les villes et tous les villages, enseignant dans leurs synagogues, proclamant l'évangile du royaume et guérissant toute maladie et toute infirmité. Voyant les foules, Jésus fut saisi de compassion envers elles, parce qu'elles étaient désemparées et abattues, comme des brebis sans berger. Il dit alors à ses disciples, « La moisson est abondante, mais les ouvriers sont peu nombreux. Priez donc le maître de la moisson d'envoyer des ouvriers pour sa moisson. » Alors Jésus appela ses 12 disciples et leur donna le pouvoir d'expulser les esprits impurs et de guérir toute maladie et toute infirmité. Ces 12, Jésus les envoya en mission avec les instructions suivantes. Allez vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Sur votre route, proclamez que le royaume des cieux est tout proche. Guérissez les malades, ressuscitez les morts, purifiez les lépreux, expulsez les démons. Vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servirons en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisagion, page 355. Dieu saint, saint fort et saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Règne Seigneur, agréé le sacrifice de notre prière, et par lui pardonner les péchés des enfants de l'Église. Ta grâce nous appelle à communier à ton corps et à ton sang, et à implorer miséricorde pour nous et pour le monde entier. Saint immortel, aie pitié de nous.
te supplions et agrée notre prière. Nous glorifions les merveilles de ton amour. Accueille l'offrande de tes serviteurs, comme tu as accueilli celle des prophètes, des apôtres et de tous les saints. Saint immortel, aie pitié de nous. Reçois-nous, Seigneur, dans ta bonté, nous qui sommes pécheurs. Accueille notre prière dans la liturgie de ton royaume. Reçois-la dans ta miséricorde, consacre-la dans ta compassion, et que l'effusion de l'Esprit soit notre pardon. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Père, tu envoies ton Fils dans le monde pour que nous ayons la vie et la vie en surabondance. Nous te rendons grâce. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Tu as voulu, Seigneur, que la prédication de saint François Xavier appelle à toi de nombreux peuples d'Orient. Accorde à tous les baptisés le même zèle pour la foi et fais que ton Église se réjouisse d'avoir partout dans le monde de nouveaux enfants. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen.